Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambaian. Pemerintah Kota Banjarmasin terus mencari jalan keluar dalam memitigasi terjadinya kebakaran nang belakangan ini sering melanda Kota Seribu Sungai. Peninjauan ke lapangan untuk memastikan penyebab terjadinya kebakaran ini, khususnya di kawasan padat pemukiman, sangatlah perlu dilakukan supaya bisa mengidentifikasi. Pemerintah Kota Banjarmasin terus mencari jalan keluar dalam memitigasi terjadinya kebakaran nang belakangan ini sering melanda Kota Seribu Sungai. Peninjauan ke lapangan untuk memastikan penyebab terjadinya kebakaran, khususnya di kawasan padat pemukiman, sangatlah perlu dilakukan supaya bisa mengidentifikasi. Sedangkan faktor utama nang perlu diperhatikan adalah instalasi listrik serta kondisi permukiman nang kebanyakan masih didominasi rumah kayu serta jarak nang sangat rapat. Demikian dipadahakan Wakil Wali Kota Banjarmasin Ananda, watakuni Prima TV di sela-sela kegiatan penyaluran bantuan kepada korban musibah kebakaran di Kompleks Semanda, Jalan Pramuka, Banjarmasin Timur, baisukan Selasa 11 Maret 2025. Terkait adanya habar korban luka bakar dalam insiden kebakaran ini, Ananda menyatakan belum mendapat habar secara rinci. Namun, pemerintah kota siap memberikan bantuan untuk masa pengobatannya jika korban belum terdaftar dalam asuransi kesehatan. Kalau ulun sih berharap dari awal ketika kami mencalonkan diri bersama Pak Wali Kota Pak Haji Muhammad Yamin, kami ingin memitigasi apa sebenarnya yang menjadi penyebab sering terjadinya kebakaran. Apakah instalasi listrik yang terlalu tua, ataukah misalnya karena memang banyak rumah warga masyarakat Kota Banjarmasin terdiri dari kayu, itu apakah terlalu rapat? Nah, itu yang harus kita mitigasi karena kita tahu bahwa setiap hari terjadi kebakaran. Kita siapa pun tidak mau mengalami musibah, tapi kan tetap semuanya itu punya Tuhan ya. Tapi kita sebagai manusia harus berikhtiar bagaimana caranya agar kebakaran ini tidak terus terjadi. Bu, tadi kan yang diberi bantuan kan tanggap darurat, Bu. Mungkin untuk korban sendiri ada bantuan lagi, Bu? Untuk korban yang luka bakar tadi ada bantuan lagi ya, Bu? Kalau terkait hal itu saya tidak tahu, tidak tahu ya, karena saya tadi dapat informasi bahwa istri dari yang Pak Sabirin. Korban itu kan sedang mengalami, sedang operasi ya, Pak, operasi luka bakar, operasi luka bakarnya 40%. Tapi saya berharap bahwa beliau sudah masuk dalam asuransi kesehatan, dan berharap itu bisa di-cover. Tapi kalau misalnya tidak ada, insya Allah dari Pemko kita akan berikan bantuan semaksimal mungkin. Sabirin, salah seorang korban kebakaran, menyatakan bantuan yang diberikan pemerintah kota sangatlah bermanfaat untuk kehidupan sehari-hari. Apa penyebab kebakaran ini? Belum tahu lagi. Ya udah. Makasih lah. Masih keadaan kami masih tidur. Jadi kada ada yang bangun? Istri duluan bangun, kalau kita masih tidur, bangun sama istri. Habis itu pian menggaraki berarti? Iya, lantai dua kan. Yang makan anak-anak lantai dua. Yang pertama kebakar tuh di mana, Pak? Bawah? Di lantai dasar.